Kashmir gam ka lhung tau ve, Kashmir gam. Kashmir tawh kilo mawng mawng chi, Kashmir a ka chi kha lo vang a kilo ka ga sa. A in haw zong hi lui di deh zing. Tu hi Shillong ka pha ta ve. Tu hi Moreh ka lhung kit ta ve. A masapen a Kashmir ka lhun u, ban leh Shillong ka lhun u, tua hi Moreh ka lhun u. 5:37 a ka lhun u hi e. Phai a kipat pung 1 a ka kipat daw u leh kam hla mawng mawng e. Leiset pawlang a chi kibang si. Chasat ho in chu ahi tai e. Aw la. Tuni hi Lhunkim ni ahi in, tucha haw, becha haw ti di ham, buhun haw zong a lel di dan dan uhi. Kei chu bu ka ga ne chai chat in. Chilang hi buhunna lang ahi e. Mehunna lang na? Oh, sorry. Oh, chilang hi silsa hunna. Chilai hi ipi pi ham? Oh, chilang hi buhunna. Tucha haw na, di am? Na fel val ve, a tui dan dan chu, vawh sung chu ka ne intin. Ka va beh se kipak um e. Chi hi buhawm haw. Hai, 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 hin bawl tau le. Na fel thei beh seu ve. Ka kipak e. Chi pi sai kit ta le. Silsa na. A bel a bel a chu nasa e ka te. Nasa zing. Sa tam tak kihun. Chule, chi hi dam leh zing leh Diamond Jubilee program manna ding mun. Wow, wow, wow. Nop to val e. Let dan dan chu. Kei chu neu cha khat hi diam ka ti leh. Len mawng mawng e. Nang sim ahi, leitung a hin, na zosia hun a, na zosia a, na sim zing hi. Nang Lalpa, thil ngai dawng a, thil sim zosia hun hen a. Nasa mawng mawng e, houin a let dan dan chu. He u, nang na min ipi ham? Hall hi a lian ma ma zing in na, mi i zat haw umna thei ding a na sim u ham? Ken a hoi tam ka hethiam pua'n. Ahin, ka hi ti vet dan a hi, mi 500, 600 haw vel a kat ding hi. Aw, kipak um e. A nop dan dan chu houin zong lian tak. A ban leh decoration zong a hoi ma ma zing e. Centre Church, Chassad, Kuki Baptist Convention, Gambih number 17, Women Department and Baptist Youth Department, Diamond Jubilee Celebration. Chicken guna minister a pang ding chu Pastor Mangzapau Haokip, Centre Church Pastor. Dedication of Jubilee Souvenir, Pastor Pauminthang Haokip, KBC number 17 ahi. Theme chu hile ama gingte deichat zosia a bulhitpi e. Sam 145 chang 19. Zang ka Pu Khaipau zong lang mun ah hin, ka ngau vin sung kidawlna lang mun ah hin, Pu Thangzangam, Pu Ngamsun, Pu Hemthang, Pi Hatkunem, Women Department Chairperson List, 1962 to 2022. Hatkunem Touthang, 1962 to 64, 1967, 66, 1998 to 1985. Pu T. Sunkhulet Touthang, 1968 to 1969. Pi Vapu Haokip, 1970. Pi Veizaning Haokip, 1971 to 1972. Pi Vazaning Touthang, 1973. Pi Neiphuning Haokip, 1974 to 1976. Pi Veikim Touthang, 1977 to 78, 1992 to 1993, 2000 and 2004. Pi Phalphuning Haokip, 1981. Pi Khawlhing Haokip, 1982. Pi Dingzanem Touthang, 1983. Pi Hathing Haokip, 19 Tuni sung pung a zom le pengtul la um ta pua'n, mei pum khat in a hin zui ding. A nina ka hin dawn zung tiang zong le mei pum khat in a hin zui ding. Hiti mei pumte ni a hung gin zo ta tiang chule, tung simdawhna phat chu hung hi'ntin, tung a kisimdawh phat chu hung kichai tiang leh chun, dahpi bei 60 hung hi intin, kin ka hin pat a, Gambi Pastor pat a hin zui a, Pu Tul Hausapu Thaleng a, Pu Khaipau in a hin zui a, a ban ban chu hung chi ding. Zia dahpi a hung gin kichai tiang leh, tung lapi, tu la pa la, la kawi a Pathian vahchoina, la tu sung la chaina chu, khanglui lawm a kuan a i ngaithak diu, zo tiang leh kin, sung kum thana kin chu ka chai ding, zo tiang. Na aw la a hi ti hi mêlchihna'n um zing intin, tunungte la chate uvin na hindawh ua, kiche suan hi i kitina a, kiputhang kia a, na dawh tiang u leh, na hawm a za a va na seipi diu, Pakai kitepna thingkung masang a chu, Jordan vadung tuipi a na kitan tan diu ding, thingkung chu Jordan a gâlkai te in, kiti a, kiti hin a na kitingtan zing e. Thei in ahi, na ti ua, hitia chu Israel chate ding a kiche suan chu hi, ei chan gei a mêlchihna pang zing ding ding ahi, a ti. I simdawh Pathian thu, Pathian in eihaw zosia dingin a tha in, mêl pen a kingaitua hi suang ahi na hi. Chuti ahi ziak chun Israelte zong Pathian in tuipi a pui gâlkai nau chu mêlchih zingna ding chun a mang theilo pen ding leh a zo thei ding pen chun suang chu a na phut hi ti hi i mu in ahi. Hiche bang a zong chu eihaw zong tuni a hi Pathian in Youth Department, Women Department kiloikhawmna kum 60 hi. Ding leh special number khat ma na um kit ding, hi chu Mary Vaiphei a kawna na hi kit ding ahi in, kikhenna tauna hi Pa Thangkhugin Haokip, Chairman KBC number 17. Mite tauna sâng Pathian na hi si i. Na mite'n a sinmaw a thumnau. Ngailut jal a, mun chuam chuam a kuan a, lhang sung a kuan hi hen lang, phai lang a kuan hi hen lang, chutiang leh Lamka lang a kuan hi zong leh, kin guan a hung za haw zosia na bawn chau in limna sâng pen ka hin nei uvin ahi. Tiang leh tuni a zin gun ahiloleh guest phundawk ding hi masang chun invitees tamtak chu ana kibawl na'n hi zong leh, a nikhua a hung lha zo lo a um tak ziakin hichi pa hi a hung kibawl thei pua in, hi zong leh kipak um tak in eihaw la in Khutual hausapu dinmun ei puakpi u Pu Khaipau, tuni hin eihaw la ah ama ahi in, tiang leh a hin kilhonpi a nungzui haw ahi in a hung zau thei uvin, amahaw chung ah kipakthu ka hin sei in, amahaw hi khatvei a bawn chau in i hung dindawkpiu leh kipak um inte. Kipak um e, lungsiat tak in to tau te. Zia Diamond Jubilee 60 hinna hi, hizia chu a hoi pen leh a man tam pen chu kum ahi ti hi, tuni'n i man u ahi ti hi i seidok nuam uvin ahi. Israelte'n Jubilee a man tiang u leh ipi a bawl vang tia leh chun, Jubilee a man ua chun kichawlna, chutiang leh kingaidamna khat chu a pi pen ahi ti hi i mu uvin ahi. Hia chun eihaw'n zong a hoi pen, kum hoi pen Diamond Jubilee i man tak ziak ua hi, chawnsiatna tawh, Satan na tawh haw hi i kichawl phat lo ahi tai ti hi Pakai min in ka seidok nuam in ahi. Het theina a um. Hiti haw tawhbang la chavei haw khu, zu ne la, homi la ahi'n, Pathian vahchoina. Tuni a ama hon a hin thaw diu hi Jubilee la vang chu ahi ta pua'n, Chasat vangkhua kilachoina, Chasat vangkhua Pathian in phatthei a bûk ding a, a seidok nuam u khanglui lawm chu ahi ti hi ka hin puandok ahi. Ama hon phat hin lan tin, kei phat a chaina zong hi ta'n ti. I bawn chi kei in sun pha kan ti uvin, member ta hi zong leh, i pu i pa chawnnau ti la khat chu a dia a vangsiat um ta. Hichi phat masa a i ni tuannau, Chasat in kihâl buaina ni tuan ni ua, Pu Hiamthang a laina behseh a, a la choina chu, zapite ma-âng ah tham khat beh sâdawk lo ding ah kinuam pua'n hi chun, vet da kei zong lo chun phate tak hin ve uvin lang, vet nuam kei zong lo chun ha ve hin ve uvin tina chu, nin kithuapi uvin tina hi. Lei gawt lam a hat le, a hat le. Bang a luang e. A mawl lai u hat le, hat le. Khangchon punte ka sal va khu. Khangchon punte. A mi golang a chang la, a chang la. Pite, pute haw, tu chan gei a damna lai i um ua leh lungsiat tak in khatvei hung dingdok ding uvin ka hin tiam e. 62 mun a, kum a youthte kiloikhawmna hin phutdok la a chu tuni chan gei a eihaw la a dam a ding thei amahaw hi ahi uvin ahi. Pu Zangsei hung thei hi zong leh Pi Kimhing a hung in ama chung ah kipakthu ka hin sei in ahi. Lungsiat tak in to tau te, kipak um e. Diamond Jubilee chibai hin bawl e. Pathian in i tawhbang phat pha ei piak ziakin Pathian lopina ka piak ahi. Thilpha, thilhoi i mu zosia hi Pathian ngailutna jal ahi e la. Ziaziak chu Pathian ngailutna la, ngailutna la hi ti la, Pathian pahchoi ding sâng e. Gollhang Lilian zang chu ngailut thilpiak in i chi memento hi ka piak nuam uvin, Gollhang Lilian lungsiat tak in memento hung kila o. Gollhang ahi'n hi tabang a la a siam thei haw hi i ngaitua leh Pathian phattheiboh vang changte di he ti tahsan a mei. Ngolen lang ah. Lungkin a min hin sim da ta ving e aw. Women Department and Baptist Youth Department of Central Church, Chassad, for the grand success of this program. ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯖꯨꯕꯤꯂꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯉꯁꯥꯏ ꯌꯥꯝ ꯍꯥꯏꯅꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯩꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯨꯀꯤ ꯏꯆꯤꯟ ꯏꯅꯥꯎꯒꯤ ꯂꯣꯟꯁꯦ ꯐꯖꯅ ꯇꯥꯗꯕꯒꯤ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯗꯨ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯗꯦ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯖꯨꯕꯤꯂꯤꯒꯤ ꯃꯔꯝ ꯌꯥꯝꯅꯗꯤ ꯉꯥꯡꯅꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯖꯨꯕꯤꯂꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯕꯥꯏꯕꯜꯗ ꯌꯦꯡꯕ ꯃꯇꯝꯗ, it's a time to forgive ꯀꯣ꯫ ꯑꯃꯒ ꯑꯃꯒ ꯆꯥꯟꯅꯗꯕ, ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯗꯕ ꯂꯩꯕꯗꯣ ꯀꯣꯛꯄꯤꯕ, ꯀꯣꯛꯄꯤꯅꯕ ꯃꯇꯝꯅꯤꯀꯣ꯫ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯂꯩꯇꯕ ꯃꯐꯝꯗꯨꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯄꯨꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯅꯤ ꯖꯨꯕꯤꯂꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗꯤ꯫ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯂꯃꯟ ꯇꯣꯜꯂꯗꯤ ꯀꯣꯛꯄꯤꯕ ꯃꯇꯝꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯅꯤꯇꯤ ꯂꯩꯇꯕ ꯃꯐꯝꯗ ꯑꯃꯒ ꯑꯃꯒ ꯆꯥꯟꯅꯕꯒꯤ ꯃꯇꯝꯅꯤ꯫ ꯀꯔꯝꯕ ꯃꯤꯕꯨ, ꯀꯔꯝ ꯍꯥꯏꯁꯤꯔꯥ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯥꯏꯔꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯤ ꯄꯥꯎꯖꯦꯜ ꯑꯐꯕ ꯃꯇꯝꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯄ꯭ꯔꯚꯨ ꯖꯤꯁꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯁꯦ ꯄꯤꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯃꯒ ꯑꯃ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯧ, ꯆꯥꯟꯅꯧ, ꯍꯥꯏꯊꯤꯅꯒꯅꯨ, ꯖꯦꯂꯁ ꯀꯥꯟꯅꯒꯅꯨ, ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯌꯦꯡꯊꯤꯅꯕ ꯂꯩꯕ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ ꯊꯨꯒꯥꯏꯔꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯁꯦ ꯅꯈꯣꯏ ꯂꯧꯔꯒ ꯏꯪꯅ ꯑꯃꯒ ꯑꯃ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯅ ꯍꯤꯡꯃꯤꯟꯅꯧ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯄ꯭ꯔꯚꯨ ꯖꯤꯁꯨꯒꯤ ꯀꯃꯟꯅꯤ꯫ Baite, Nu Chachan, Nu Thethim Touthang, Nu Hoinu, Nu Neikhohing, Nu Veikhonei, Nu Ngahsi, hichi a min hung zau lo sese, a hung kimin pha lo a um kha leh, lungsiat tak in hichi lang ah ni hung dawhpi tete ding uvin ka hin tiam uve. A zau lo zia hung lo ham lungsiat tak in. Hiche i khua hi Pathian in mang lo dinga koi zia in KBC lamkai haw leh khua sunga houbung lamkai haw na patthawna jal uvin, tuni aitia bei talo ding Pathian hou in lopi tak na na sadok uva, a khang a khang a kicheng ta zong hou in hoi, hou in pha kinei zo lo, tuni a pastor haw, gambei lamkai haw, convention haw, nanghaw patthawna jal in aitia Chassad khawlai a che insung a i kimutuana um kha lo, khanglaite leh women haw Diamond Jubilee man a thei i sua ziu in zong, hitobang vision nei leh sum leh pai, tha leh zung, local a haw, Chassad a cheng haw, na bawnchau chung ah khuate, khuaneite na dawl in ka pâkchatna leh ka kipânau ka phawng kit in ahi. Sung a, ahiloleh la gampi sung a kona hung kalsuan, gampi lamkai haw, men lang hi hen. Gam sung leh ka khawpi haw jong chamna leh lungmuanna nei koipi ua, a di dia na tundawsa Chassad Central Church houbung jong phattheina bua a, ka na ngaichat u, ahiloleh ka na ki la sa na hi jong le, nang a hi committee haw i kizak lak ding ua, nilhah leh nuam tak a, dai Koi a phone? Ngai kam. En tu pe ka. Yo, koi a? Ha? Oi. Artist nu. Artist nu ana. Artist nu ana. Video. Chon ya. Oi, na he na bol. Ai, kha le. Lim. Oh, ai video bol. Ai chu ka mu ai. Wow, hi beautiful. Video. Nang a hau. Na ka u ve lang a ho. Khanglai haw lim kila phat ahi. Tua hi khanglai haw lim a kila ta ve, a tam ma ma zing u ve. Chassad khanglai haw chu a fel thei u tawh, la sa a thep kit u tawh. E khai. Khawpi hling mawng mawng khat ahi a.